Go. Ang bilis ah. Oh, go. Yan, ganyan. Ganyan ang pagpedal. Yeah, go. Hindi ganyan, diretso. Yan. Oh, go, isa pa, pedal. Go. Oh, ikaw naman ate. Wala naman, liit na kay ate yan eh. Oh, kay Riri na yan. Oh. Oh, hindi ganyan ate. Mali. Forward, forward. Paharap. Hindi. Ay, yan. Sige, go. Go. Hindi ganyan ate. Forward mo, forward. Pag ganon. Yan, go. Hindi yan, mali yan. Forward, forward. O, ikaw nga si Lynn. Turo mo kay ate. Okay, 1, 2, 3. O, go. Bakit yan? Mali rin eh. O, yan, yan. Go. Hindi. Go. Ikot-ikot si Lynn. Yan, very good. Sige. Yan, galing. Tingin dito, tingin dito. Galing. O, si Lexi naman, si Lexi naman. Okay. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Hindi ganyan, baliktad. Yan, forward. Pag ganito, oh. Yan, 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 yan. Yan, gaya, tuloy. Yan, very. Hindi ganun, hindi mo binabalik. Yan. Wait lang, tuturuan niya si ate. Forward. Forward, hindi ganyan. Paatras yan, Lexin. Ay, naku, si Celine eh. Marunong ka na nga eh. Ay, naku ka talaga. O, sige, go. 1, 2, 3, go. Yun. Dahan-dahan, huwag mabilis. Mali yan. Baka yung mabilis ka sa labat, baka... Yan, ganon. Very good. Tingin dito. Si ate naman. Kulit-kulit sili. Ikaw naman ate. 1, 2, 3, go. Yan. O, diba? Nalulong na. Go. Isa pa, kaya mo yan. Lexing. Hindi pa atras yan. Forward. Yan, ganyan. Ganito. Forward. Yan. Forward. Yan. Go. Ay, yan. Straight mo to para hindi tumatama yung tuhod mo. Big girl ka na kasi masyado eh. O, yan. Go. 1. Hindi ganyan, Lexine. Baliktad yan. O, go. Mamaya na. Si ate mo na. Go. Forward. Sige. Yan. Very good. Oh, paatras na yan. Yan, go. Is na. Tingin kayo dito. Let's go. Celine, ikaw naman.